Jedziemy na Ostrów Puński, zwiedzać katedrę i zobaczyć wasze przysięgę. Finally made it to the Love Bridge. 나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자. Jak ojciec był, to znalazł waszą knutkę. Ale mi się Znalazł? zdaje- Tak, ale mi się zdaje, że to trochę dalej było. Apparently Dad found it. Way. Apparently. 제발 정말 네가 나의 운명인 걸까? 넌 falling you. 운명처럼 너를 falling 또 나를 부르네 calling 헤어나올 수 없어 제발 homie 내 인연의 끈이 넌지 기다린 네가 맞는지 가슴이 먼저 왜 내려앉는지 내 마음속 깊은 곳에 네가 사는지 내 안에 숨겨왔던 진실 나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자 자꾸 가슴이 시려서 Welcome to this episode of Droning with PK. I will be showing you the wonderful and beautiful Wrocław. Tyle dobre jedzenie tutaj było. Tu się gotuje, dobre i złe. Beer's ready to
ago. We were sleeping there for 2 weeks. We played here, we sang, we danced. Smoking lounge. Oh, The magnificent view. that's the famous tree Jadek tried to kill. Zakonnice, a słońce w dół wciąż spadało.